Aga alustame siis selle GMO teemaga. Ma võtsin alustuseks ikkagi natukene sellist üldist juttu, mis on jällegi bioloogia õpetajate läheb teada ja see sama teema on ka õpilastel vaja teada gümnaasiumis. Aga siiski, kui ma räägin geenide muundamisest, siis see üldiselt on biotehnoloogia. Ja kui te definitsioone loete, siis biotehnoloogia on nagu laiem mõiste. Ja võib-olla veelgi laiemalt võiks öelda, et tegu on rakendusbioloogiaga, mis tegeleb siis näiteks veel kas või energiavõsaga, igasuguste organismide ära kasutamisega, aga mitte ilmata nende geenide muundamisega. Ja geenitehnoloogia läheb siis kitsamaks, kus tegeldakse geenide, siis DNA tasemel muundamistega. Ja üsnaagi meedias ja igapäevaelus me näeme ka sõna transgeensus, et need on siis need organismid, kellel on võõras geen sisse viidud. Ja nüüd täna see veebiseminaari teema GMO on siis geneetiliselt muundatud organism ja õnneks samamoodi lühendina jääb ta ka ingliskeelest tulenevalt siis GMO, modified organism. Ja on võib-olla mõistlik tähele panna, et kui me räägime taimedest või loomadest, et siis me enam ei ütle GMO taimed, et siis on nagu topelt taim juba ongi see organism. Ja siin on kaks sellist üsna sarnast definitsiooni, näiteks riigi teataja, kus on geen muundatud organismidest juttu vastavas seaduses, ütleb, et need on organismid pärilikust tegureid, siis nii võime öelda DNA-d või geene, on muudetud viisil, mis ei ole looduslikult võimalik. Ja teine siis vihjab lihtsalt kunstlikult muudetud DNA-le, et siis me räägime GMO-dest, kelle geenid on kunstlikult siis muundatud. Ja natuke ajaloost siin on näha, et esimene oli taimedest tubakas. Ja ma veel vaatasin enne seminaari, et see tubakas oli siis muundatud ka herbitsiidi või siis umbrohutõrje vahendite kindlaks. Just. Tegelikult paistis veebist erinevaid aastaid, ma ei teagi päris täpselt, mis on õige. 1983 on siis praegu mul siin arvuks, mõned mainivad natuke hilisemat aastat. Ja no kõige tuntum GMO, et siis see kasvataja on ühendriigid. Nüüd see sama seadus, mis on Eestis Euroopa Liiduga ühinemisel ka vastu võetud, mis reguleerib eeskätt jällegi põllukultuuride kasvatamist, GM-kultuuride kasvatamist põllul. Ja see on siis niisugune seadus nagu geneetiliselt muundatud organismide keskkonda viimise seadus. Ja sealt on lugeda ka seda, et üldiselt peavad tootjad, kes siis GM-taimedest mingisuguseid produkte või tootjad pakuvad, peavad sellest pakendilt teavitama. Neid pakendeid te leiate ka ilusti, kui te veebiotsingut teostate neid näiteid, et kus ja kuidas see sõnastus on, et tegu on GM-tootega või GM-taime sisaldava tootega. Ja seal olid nüüd seaduses niisugused reeglid, et märgistama siis peab selle toote, kui on seal 0,9% ja rohkem kasutatud GM-taimi. Ja kui see vähemasti on tehniliselt võimalik, ei saa tootjad kohustada teavitama, kui ta ei ole kindel, et kui palju tal seda GMO-d siis sees on. Ja võib-olla rahustuseks neile, kes GMO-sid väga ei armasta või natuke kardavad neid muundatud organisme ja vastavaid tooteid, et meil Eestis tegutseb ka geenitehnoloogia komisjon, liikmete loetelu on võimalik leida ja need on kõik targad inimesed kõrgkoolidest ja ministeeriumist. See sama seadus, nüüd seda ei väga põhjalikult ei pea siin võib-olla lugema, eriti need, kes ei ole eriala inimesed, aga seadus sätestab niimoodi, et me loendame muundatud organismiks sellise organismi, kes on loodud kuidagi uue DNA sisseviimise abil või kelles see on viidud siis näiteks laboris valmistatud mingisugune geen või DNA lõik sisse. Ja allpool on kirjas see, et me ei loeta seaduse järgi geneetiliseks muundamiseks siis kunstliku liiastamist. Ja siis hulk keelukaid sõnastusi, mis on bioloogiline tuttavad ilmselt
et ei loeta ka selliseid protsesse, mis on looduslikud, näiteks transduktsioon on viirustel või siis DNA ülekanne viirustega. Nimelt võivad ju viirused tungida rakkudesse ja viia sinna mõnda võõrast DNA-d. Enda oma vaid võtta see kuskilt mujalt rakust ja siis nakatada järgmist rakku, viia selle eelmise rakku DNA sinna sisse. Ja noh, konjugatsioon võib olla bakteritel või ka algloomadel, kui nad lihtsalt liibuvad üksteise vastu ja vahetavad oma pärilikku infot DNA lõike. Ja viimane, et me ei loe muundamiseks seaduse järgi Eestis siis praegu. Seda, kui kutsutakse esile polüploidsus, see on siis kromosoomide arvu kordistamine, mis on taimeriigis üsna võimalik ja sage. Ja jällegi vast rahustuseks, et iga tootja ei saa suvaliselt hakata GM-organismi kasvatama, vaid see käibki läbi selle vastava komisjoni ja keskkonnaministeeriumi. Ja seal siis esitatakse üsna põhjalik selline projekt või kava, kuidas see mõju on pärast nende arust sellele GM-organismi kasvatamisele. Ja missugune on siis vastavate inimeste väljaõppe või nende keskviidud GMO-de seiramine hiljem. Ja nüüd ma tegin niisuguse väikse küsituse teile, et teil oleks ka vahepeal midagi teha, sest mul on kogu aeg kodus tunne, et räägin üksi ja ma ei tea, kas te aru saate, et on kiire või aeglane, aga ma paluks teil nüüd minna sellisele aadressile, mis siin slaidil paistab. Panen uuesti selle Nearpoodi siia ja nüüd kui te sinna sisse lähete, siis teise brauseriga või teise lehega, siis ma loodan, et teil on võimalik valida seal Nearpoodis selline join session ja selle poodiks praegu, kuidas te saaksite sinna Nearpoodi sessioonile siis ligi, peaks olema nüüd see kood siin tutuas IXSOV. Ma lähen ka ise nüüd sinna Nearpoodi ja vaatan, kas te saate sinna sisse. Ja siis ma saan loodetavasti teile jagada ka praegu teie enni, siis gruppi vastuste tulemust. Igatahes on siin paar inimest mul ilusti näha, kes on juba siin vastamas. Ja nüüd ma natuke ootan, et kõik, kes soovivad, saaks seda sinna esitada. Näitab juba 10-12 inimest, üsna käpedalt, siin on vist kõik haridustehnoloogid ja hästi kogenud õpetajad ja võibolla ka õpilased. Väga tubli. Paar küsimust tuleb veel, et ei peaks mind kogu aeg kuulama, et natuke saaks ka mõelda enda seisukoha peale selles küsimuses. Nii, aga üsna paljud on hääletanud, et ma soovin nüüd, et te võiks näha seda meie gruppi üldpilti nüüd seal Nearpoodis. Mina näen siit, et GMO loomise poolt on ja poolte vastu on täitsa samasugune protsent inimesi. Ja peaaegu võib öelda, et umbes kolmandike võrra on mul siin, et kas pole vastatud veel. Kui ei ole arvamust, ma ei oska praegu öelda. Aga enam-vähem pooleks tundub mulle. Võite mulle mõni inimene siia chatti kirjutada, kas te näete seda Nearpoodi graafikut. Väga hea siis, kui näete, aitäh. Nii, ja ma läheks siit samast Nearpoodist edasi, nii et mul peaksin tulema ka järgmine küsimus. Ja proovige siis siin ka üks hinnang enda suhtumise kohta anda. Ja nüüd ma katsun jagada seda pilti siis, mis on teie küsimuste vastustes. Tundub, et A-varianti ei ole keegi pannud. Ja kõige rohkem arvatakse kursis olevat keskmiselt. Ja ma võtan siin veel ühe küsimuse ja siis jätkame seal seminaari keskkonnas.
noh , see kartuli küsimus on nüüd natukene paksuga . et ma vaatan korraks , mis te vastate , aga minu teada need kartulid vähemasti , mis on Eestis lubatud kasvatada , GM-kartulid , on tegelikult suhteliselt maitsetud , nad on mõeldud tärkis ja tootmiseks . nii , aga aitäh , mul on tunne , et enamus , kes on tahtnud ja saanud vastata , et on seda teinud . ja nüüd viimase küsimuse , see kartuli küsimuse tulemus , ma loodan , et nüüd Meerpoodis näete . võib-olla , ja on ka osa , kes mingil juhul ei tahaks seda süüa . on tegelikult huvitav pilt , kuskilt ma lugesin veel , et eestlased on Euroopas üldiselt GMO , noh , vähem GMO vastu , kui Euroopas keskmiselt ollakse . vaatan , nüüd jututoas küsitakse , sain sisse . minu te saite vast või Eeva küsib minult seda või , et kas ta sai hääletada või ? võin seda korraks vaadata . Eeva vastus , kui seal AirPodis , noh , kiirelt ei paista , aga lõpuks ei ole see ka väga tähtis . Nonii , ma lähen siit teemaga nüüd edasi . see jutt läheb ka ruttu siin , sellepärast et kui me räägime nüüd muundamisest , siis tegelikult inimesed on ikka midagi üritanud loodusega ette võtta ka varem , olgu see siis teadlik või ebateadlik tegevus ja loomulikult kõik need vanad taimesordid ja loomatõud on juba ju ka teatud mõttes loodusele vahele segamine olnud või inimese soovide järgi nende muutmine tasapisi ja kõik sellised pagaritööstuse tegevused ja võib-olla juustutööstuse tegevused on ikka olnud nagu looduse abil . ja ma natuke tahan sellega öelda , et nüüd lihtsalt on mindud muundamistega peenemale tasemele , siis DNA ja geenide tasemele . Nonii , ja nüüd muundamise , geneetilise muundamise kohta üldiselt siin võiks olla kolme varianti , neid jaotusviisi on ka erinevaid , aga ma leidsin sellise variandi , mis võiks olla kõigile arusaadav , kes ei ole ka eriala inimene , et üks variant oleks viia uus geen sisse ja sellest me täna natuke räägime põhjalikumalt siis , et kuidas see võiks käia , et mis nippe seal kasutatakse . ja nagu te loete siit , et me saame uue geeni viia sisse nüüd bakterite või viiruste abil , kui me paneme siis bakteri DNA-le või DNA-le kaasa selle meid huvitava geeni , mis on vaja siis kuskile rakku sisse viia , et need on plasmiid , on küll võõras sõna paljudele vast , aga need on väiksed DNA jupikesed , millele saab siis kaasa panna seda vajalikku geeni , mis määrab siis meid huvitavat tunnust . nii et need plasmiidid ja viirused ehk koos nagu transpordivahendid , millega saame geeni rakku sisse . ja tuntakse ka sellist tulistamist , kus siis ütleme , kulla või volframi osakesele on DNA kinnitatud ja siis koos selle kullaosega , muidugi imepisikesed on need , jõuabki see DNA ka rakku tuuma sisse . ja teised variandid , võib-olla see vaigistamine või knockout on ka muundamise viis , kus me siis lülitame geenitalitluse välja . ja saame võib-olla seaduslikus mõttes jälgida seda , et mis oli selle geeni roll või me võime rääkida ka siin geeniteraapiast , kus siis mõne geeni vaigistamine võib , näiteks haigusgeeni või päriliku haigusgeeni vaigistamine võib viia paranemisele . ja viimase ma panin kärniga , see oleks natuke pikem jutt , aga niisugune protsess , kus kromosoomid ise vahetavad oma geneetilist infot , mingeid osi . noh , see on üks võimalik viis , kuidas saab geene nii-öelda ühest kohast teise . see on üks skeem ja üleval pool on võib-olla kõige tähtsam osa sellest , te näete siin , see on väikselt kirjas , aga vast on näha , et siin on viiruse DNA-le vahele , siin on kirjas new gene , et uus geen , see ongi siis meid huvitava tunnuse geen . näiteks mingisuguse külmakindluse või mingisuguse ainete
kas või insuliini või midagi muud määrav geen, mida me tahame, et viirus viiks rakku sisse. Ja viirused on juba kord sellised, kes või mis oskavad hästi rakku sisse minna. Nad ongi selle nimel elutsevadki. Ja me siis kasutame seda lihtsalt ära, et paneme talle midagi kaasa, et ta viiks meid huvitava geeni kuskil rakku sisse. Nüüd ma tuletan natuke meelde, jälle bioloogiaõpetajatel hakkab igav kindlasti. Ma tuletan kähku meelde DNA ehituse ja sellise leidumise, sest pärast on muidu võibolla keerukas, kui me räägime selle geeni lõikamisest või DNA lõikamisest. No igatahes on inimese rakku tuumas siis miljardeid nukleotiidi paare, sageli öeldakse nagu tähepaarid, pärast tuleb ka üks pilt. Ja kromosoom koosneb siis DNA-st ja valkudest. Ja kui me vaatame üldist pilti, siis te näete, et kui me tahame mõnda geeni sisse viia, meie kromosoomi näiteks, no või ka taime kromosoomi, siis me peame selleks läbima rakkumembraani, ma üritan siin nüüd näidata punasega, ja tuumamembraanid. Ega see läbimine siin väga kerge polegi, et võibolla see kulla kuul tõesti tulistabki siit ilusti läbi. Aga viirusel on ka tükk tegu, enne kui ta siis membraanist suudab ennast läbi viia ja veel tuumamembraanist läbi selle vajaliku geeni, nii enda geeni kui meid huvitava geeni. Ja siis me oleme seal kromosoomide juures, kuhu siis võiks vajalik geen liituda. Ja nüüd olulisem selle pildi peal on vast see, et mida me peame siis tegelikult ju lõikama, me tahame ju kusagilt DNA-st geeni välja võtta ja siis teise isendi või teise rakku kromosoomi liita, siis jätkem lihtsalt meelde, et see DNA on kaheahelaline ja et DNA-s need vastavad nukleotiidid, täna võime öelda tähed, aga nukleotiidid sobivad keemiliselt ainult kindlal moel niiviisi, et A vastu tuleb T ja G vastu C. See on pärast ka oluline, et me ütleme selle kohta, nad on komplementaarsed ja siis A ja T ja C, G. Keemilised nimed te näete siin paremal, kes ongi tunneb ja kes veel ei tea. Nii et DNA on kaksikaheline ja järelikult kui me seda lõikama hakkame, siis on vaja lõigata mõlemat ahelat. Ja kui me kusagil kleepima hakkame, siis see nii-öelda kleepimine läheb vastavalt sellele sobivusele, et A paar valati T-ga ja C G-ga. Ja meelde tuletus sellest, et mis mõte on viia geene sisse. Nimelt mõte on ju selles, et kui me viime sisse mingi geeni, näiteks bakterisse, ja loodame, et ta hakkab selle geeni järgi mingisugust ainet tootma, siis enamasti see aine on valk, siin on proteiin. See on siis valk. No, see võib olla mõni andiha, mõni muu valk või siis mingisugune hormoon näiteks. Aga nii, siin see pilt näitab siis ära, et DNA järgi määratakse RNA ja pärast siis see valk, mida me saamegi lugeda tunnuseks. Eeti, see on see, mida me tahame saada pärast DNA sisse viimist. Ma lähen siit linkidest korraks edasi, neid linke ma võin pärast siia ka kopeerida, aga need on väiksed videod, mida kui ma vaatan kella, siis me võibolla ei jõuagi kohe vaadata. Aga põhimõtteline skeem on nüüd geeni sisseviimisel niisugune. Jätan te natuke aega lugemiseks ka, et kõik punane osa on nüüd meid huvitava tunnuse geen. Nagu öeldud, on meil miljardeid nukleotiide ja siis mingi jupike nendest või kromosoomidest on see geen. No, näiteks võib olla see osagilt kalast pärit, mingisugust külma vee kalast DNA, mis on taganud sellele kalale külmast toimetuleku. Ja nüüd kui me võtame kala seest selle DNA, võttes viia siis näiteks taime, muutes ka taime niiviisi külmakindlamaks. Ja jällegi, kes ei ole nüüd siin bioloogid, et siis maksab rõhutamist, et DNA on ju aine kõigest, et ei ole vahet, missugusest organismist on ta nüüd kalast või bakterist või inimesest või taimest, et DNA kui aine on ikka üks ja sama.
et ei ole vahet taime DNA-l ja inimese DNA-l, kui geenilisel ühendil. Ja skeem räägib meile siis sellist juttu siin, et me teatud ensüümidega lõikame selle geeni, mis ei huvita näiteks kala kromosoomidest välja. Need lõikajad ensüümid kannavad nimetust restriktaas. No, kes mõtleb inglise keele peale, siis restrikt oleks nagu piirama või ka lõikama. Ja need on bakteritest pärit, need siis laboris. Sellised ensüümid, mis siis lõikavad DNA katki kindlast kohast. Restriktaasid üldiselt on ensüümid, mis siis on pärit bakteritest ja neil on siis selleks, seda vaja selleks, et nad tõrjuvad võõrast DNA-d. Meil on siis kaasas niisugused ensüümid, mis kaitsevad bakterit võõra DNA eest. Et siis kui võõras DNA satub bakterisse, siis need ensüümid lõikavad selle võõra DNA juppideks, mis võiks bakterit kahjustada. Aga laboris me siis nüüd kasutame erinevad restrikaase selleks, et lõigata DNA-d kindlast kohast katki. Aga pange tähele, et see katki lõikamine ei ole nüüd mitte otse ja nii-öelda sirgelt, vaid nii, et tekiksid ühe ahelalis otsad. Ma lähen korraks tagasi DNA joonise juurde. Et DNA oli ju kaksik aheline, nii et me ei lõika DNA-d mitte niiviisi sirgelt, vaid niiviisi, et jääb teatud ühe aheline piirkond. Ja neid ühe ahelalisi piirkondi me kutsumegi siis kleepuvateks otsteks. No nagu natuke nagu tapi moodi tekib siin, kui me mõtleme mingisuguse tooli või laua peale. Ja sama ensüümiga, sest see restriktaas on selline, üks kindel restriktaas on niisugune, mis lõikab siis kõigis, üks kõik, missugune DNA tal ette on, ta lõikab kõik samasuguse koha pealt, samasuguse nukleotiidide või siis nii-öelda tähtede koha pealt katki. Ja nüüd selle sama ensüümiga me lõikame siis välja näiteks selle vajaliku geeni, oletame siis kala DNA-st või kromosoomist. Ja lõikame välja ka jupikese bakteri sellest plasmiidist või DNA-st. Bakterile oli. Sest me praegu tahame panna seda punast ehk meid huvitavat geeni ja bakteri DNA vahele, pista nagu lõik või uus geen vahele. Ja ikka selle eesmärgiga, et see bakteri plasmiid, siis bakteri DNA, transportima seda meie geeni ka organismi, mõnesse teise organismi või siis bakterisse sisse tagasi. Ja ma lähen nüüd korraks slaidiga tagasi, et kui meil on niisugune joonis, kus on see lõikamine suhteliselt hästi näha, et lõikamine ei olnud otse, vaid on väikse nihkega, nii et tekisid üksik kahelised otsad. Siin ja all siis ka. Ja need otsad, kui te nüüd vaatate A ja T ja siin ka A ja T, on omavahel paarduvad, nii et selles mõttes me ütlemegi, et need on kleepuvad otsad. Ja nii me võime tegelikult siis erinevatest organismidest pärit geeni lõike, kellel on need samad kleepuvad otsad. Ja omavahel siis kokku kleepida. Ehk siis tegelikult võime võtta kalageeni ja bakteriplasmiidi ja kleepida need kokku. See kreepimine tähendab siis seda, et me laseme sellel DNA-l paarduda uuesti tagasi. Ma jällegi vaatan siin niimoodi kellaajaliselt, et ma jätan selle slaidi niimoodi lahti rääkimata praegu vähemalt, et pärast saate neid ju ka uurida veel, et vahepeal lihtsalt on mõningaid raskusi selle bakterisse viimise, kuna inimeste bakteri DNA on natukese erinevad, et seal lihtsalt kõik osad inimese DNA-st ei määra tunnuseid. Need on need intronid, aga ma praegu sellest ei räägiks, võite selle pärast vaadata video ise ka. Ja nüüd ma lähen siis selliste näidete juurde, kus on kirjas enam vähem see, mis ma olen leidnud nii bioloogia õpetajate materjalidest kui natuke mujalt. Et mida siis nüüd taimede muundamisega on juba saavutatud ja mis on need põhilised eesmärgid olnud? No esimene on see, et on tehtud kultuurtaimed, nagu siin mais või kartul, putukatele vastikuks. Et putukad ei läheks neid kahjustama ja loomulikult siis kultuurtaimed kasvavad
vägevamalt . Või samamoodi toodavad need taimed teatud ühendeid , mis tõrjuvad ümarusse , jälle selliseid söödikuid . nii et mõte on siin selles , et on viidud sisse geen taimedesse , mis määrab teatud ainete valmistamist , mis on putukale vastikud , nii-öelda ebameeldivate ainete tootmist . viirusega on samamoodi , et viirusesse nad ei nakatuks , viirusresistentsed taimed siis , on siin mõned näited . kolmas rida räägib herbitsiidi resistentsusest , see on siis , mõte seisneb selles , et kui meil on vaja umbrohte põllul hävitada , siis need umbrohutõrjevahendid kahjustavad ju ka kultuurtaimi . ja need muundatud kultuurtaimed on just selle nimel niiviisi muundatud , et nad ei kahjustuks selle umbrohutõrjevahendi tõttu . nii et kui me siis muundatud taimedega , kultuurtaimedega põllule paneme umbrohutõrjevahendeid , siis tõesti kultuurtaim ei kahjustu ja umbrohud hävivad . aga muundamata taimede puhul siis kahjustuksid ka kultuurtaimed . ja siin on üks vana tuntud , üsna ohtlikuks loetud umbrohutõrjevahend , see Roundup , mis on ka praegu müügil . kui siis see umbrohutõrjevahend . ja paar viimast on sellised üsna loogilised , et mida inimene ikka tahab ruttu ja rohkem saaki . võib-olla ka , et need viljad , mis teravilja näiteks , et teeksid kõik enam-vähem üheaegselt ja et põld ei lamanduks , on hea kombainiga võtta . ja külmakindlusest ma natuke enne rääkisin sellesama kala , külmas elava kala geenide näitel . mõned näited on siin veel , et on loodud selliseid muundatud taimi , milles on siis midagi inimesele positiivset , paremat kui enne , näiteks vitamiinirikkam või valgurikkam või vastupidi , et kartulis on midagi vähem , vett näiteks . või et oleks seal näiteks kasvõi küllastumata rasvhappeid või mingisuguseid tervislikum rasvhappete vahe selles taimes  siis ma arvan , et see on isegi vast rohkem uurimise tasemel on see , et muuta taimi omadusi nüüd geenimuundamisega niiviisi , et nad oleksid väga efektiivsed fotosünteesijad , et nad kasvaks ruttu ja võib-olla tarvitaks vett ökonoomselt ja valgust ökonoomselt , näiteks vähemast valgusest ja juba taim kasvaks väga hästi . ehk siis muuta taime kasvu ja toitainete omastamist . teraviljasordid . õhulämmastiku kasutamine on muidu tuntud meil mügarbakterite juures , et taimed niisama ju seda gaasilist lämmastikku ei oska omastada , nad võtavad ikka mullast nitraate või ammooniumühendeid . aga siis ilmselt siit ma loen välja , et muundamisega on saadud selliseid taimi , kes saavad ka ise sellega hakkama , et võtavad gaasilise lämmastiku ja teevad sellest siis edasi vastavad , kas siis soolad või siis otse oma valgud . vaktsiinide tootmine ja siis reoainetest puhastamine on siin mainitud taimede saavutustena , muundatud , tähendab taimede muundamise saavutusena . loomade puhul tuleb see ka jutuks , aga üldiselt ju on nii , et kui me ütleme , et taim toodab vaktsiine meditsiini otstarbeks , siis see ei piisa küll enamasti minu teada sellest , et me lihtsalt selle taime nüüd ära sööme , vaid pigem on tegu ikka sellega , et sealt taimedest siis eraldatakse alles vastav vaktsiin . mitte nii , et muudkui näsid seda põllunisu ja oledki vaktsineeritud . kuigi muidugi on ka suukaudseid vaktsiine olemas , aga minu teada see tööstus on ikka selle nimel , et me saame taimi lihtsalt siis kasutada toorainena ja sealt eraldada ühendid pärast . bioloogid võivad siin jutu tuua sõna võtta ka , kui te teate kuidagi teisiti , paremini . ja lisada veel mõtteid , kõik on teretulnud siin , lisainfo ka . nüüd loomade puhul kipub olema ju sarnane , see GM on piltidel , kes on GM vastased , need ju avaldavad õuduspilte imesuurtest ja sellistest lopsakatest ja vohavatest ja ülimega
taimedest või loomadest , aga põhimõte on siiski sama , et me tahame suuremat saaki taime puhul või siis eks looma puhulgi selles mõttes saak , et me tahame , et nad kasvaks ruttu , võib-olla et nende tailiha sisaldus oleks suurem ja et nende mass oleks siis suurem , et saab rohkem toota . sama on siis ka munevuse suurendamisega . et ühe näite ma võtsin sellise geeni ülekande kohta , kus viiakse siis helendumisgeen . siin tõlkes oleks ta siis roheline fluoresseeruv valk , GFP , on üks tuntumaid meduusist pärit geene , green fluorescent protein , mida kasutatakse selleks , et näiteks jälgida mõne teise geeni liikumist või toimet organismis . ja ma panen järgmise pildi , siin on mõned sellised näited , et me tegelikult ei taha ju ilmselt keegi ei taha väga lõbu pärast lihtsalt muuta neid loomakesi või siis pärmseeni niiviisi helenduvaks , aga teaduslikus mõttes , kui me viime sisse näiteks helendumisgeeni koos meid huvitava geeniga ühes tükis , siis me helenduse järgi näeme , et kuhu sattus see meid huvitav geen . kui me helendumisgeeni kaasa ei pane , külge ei haagi sellele külmakindlusgeenile , siis me tegelikult ei näe toda geeni nii lihtsalt , kas ta nüüd jõudis siia pärale ja kuhu ta rakkudes jõudis . pärmseente puhul siin helendumaks on tehtud siis rakumembraani valgud . pärmseened ongi sellised üherakulised seenekesed . ja hiire puhul need on sellised noh , võib-olla põrutavamad pildid , kui te netiotsingut teostate . ja võib-olla õpilastele tundub , et see nagu lõbus oleks kodus üks helenduv hiir , aga minu teada jällegi see käib ikka UV kiirguses , UV valguses saab neid niiviisi helenduvana näha . noh , mis muidugi tähendab , et UV lambiga saab oma kodus kadunud hiire üles otsida küll . ja nüüd need loomanäited , et nagu öeldud , nad töötavad sel viisil , et me nüüd sellest piima joomisest üksnes või liha söömisest üksnes ei saa kohe neid vajalikke ravimeid näiteks endasse , minu teada vähemasti , vaid need piimast alles eraldatakse . no vähemasti on see niiviisi Maaülikoolis tehtud kloonvasikatega , kes siis peaksid hakkama tootma , siiamaani on nad surnud ära kahjuks , aga peaksid hakkama tootma kasvuhormooniga ja seal oli veel mõned sellised ained , mida soovitakse saada . Nad peaksid hakkama tootma siis kasvuhormooniga piima , aga siis kasvuhormoon on vaja sellest piimast pärast eraldada , mitte lihtsalt piima juues ei saa siis omale hormooni . sest selge kulges see ju laguneks niiviisi ära . nii , vast saite üle vaadatud nende erinevate ühendite tootmise siis . siis meditsiinis valikud . ja mõni bakterite näide ka . insuliin on siis suhkruhaigetele vajalik hormoon , see on üks tuntumaid , mida siin kirjas ei olegi . ja nüüd ma lähen viimase peatüki juurde , siis te saate ka küsida ja ükskord veel hääletada . et ma räägiks kiirelt üle , et missuguseid põhjendusi tuuakse siis geemorganismide loomise kaitseks ja siis ka missuguseid väiteid on nende vastu . kõigepealt need kaitse või sellised pooldavad väited või rahustavad väited . et alati peab kaaluma , et kui me midagi uut võtame kasutusse , siis tal on kindlasti oma ohud , aga sageli see kasu , mida saadakse , kui me mõtleme kas või praegu ravimitootse peale või saagikuse peale , see kasu üle saaluda . peaaegu iga uue kasuliku ju . siis teine punkt ütleb seda , et üldiselt ega geen , mis sisse viiakse , ei ole midagi väga uut , et see on lihtsalt DNA , mis on niikuinii looduses olemas ja enamasti viiaksegi sisse ju geen , mis on pärit otseselt kellestki mingist organismist . et ta ei ole mingi uus võõras moodustis , loodusele võõras moodustis . et see peaks meid ka rahustama , kuna noh , ei viia midagi väga uut . nii , ja
Peale selle võib öelda ka, et sellist geeni ülekannet looduses tuntakse niikuinii. Et bakteritel vähemasti on teada seda, et selline geeni ülekanne ühest rakust teise on täitsa tavaline. Ja noh, meie siis ütleme GMO kaitseks, et asi see siis nüüd laboris teha ei ole, kui see looduses nagunii toimib ja toimubki. Järgmised kaks punkti ütlevad, et me ei tee ju sellist muundamist huupi. Teadlased ikkagi teavad, mida kannavad ja kuhu ja saavad seda protsessi ka reguleerida. Ja viimane punkt ütleb seda, et isegi kui me sööme nüüd GM-taime ja niisugust soja, kupa või kas või kartulit, et siis DNA, mis seal sees on, see muundatud DNA, et see ju ikkagi meie seede kulges laguneb. Nendeks samadeks nukleotiidideks näiteks, mis oli enne siis DNA osana näidatud. Me ei saa siis seda geeni koos oma päriliku infoga niiviisi tervikuna sealt rakkudesse. Ja veel mõned sellised positiivsed või plussväited on siin, et mõned taimekasvatus näiteks on mahedam, kuigi siin on ka vastuväiteid, et paljuski tekib putukatel näiteks resistentsus, vastupanu võime jällegi tõrjevahenditel ja siis on vaja üha rohkem kasutada neid tõrjevahendeid. Aga noh, siiski mõnes mõttes me suudame näiteks tagada kultuurtaime sellise vastupidavuse muundamise teel ilma keemiliste mürkideta. Näljahäda leevendamine. Hiljem te näete, et vastuväide on ka selles, et leevendame küll näljahäda, ilmuna saagikus on suurem ja noh, saab rahvas toidetud. Aga vastuväide on see, et see toit on ilmselt väga ühekülgne, et nad siis söövadki mingisugust GM riisi näiteks ja noh, toituvad väga ühekülgselt, kuna GM tooted on hästi kättesaadavad ja siis neile odavamad. Et kolmas punkt räägib natuke majandusest, et kaitsena võiks öelda, et muundamine on tekitanud rohkem turustamisvaldkondi põllumehele. Ma ei oska öelda, kas see ka päriselt nii on, aga mõte on siin selles, et kui ta talumees kasvatab ainult noh, sellise saagi või söögi eesmärgil mingisugust kultuuri, siis on see üks majanduslik kasu, aga võib-olla kasulikum on hoopiski sealt taimedest eraldada mingisuguseid ühendeid, mis lähevad ravimitööstusse. Et mitte kesistab selle taime kasutust, kui me oleme muundanud. Ja ütleme siis nii, et talumees saab pakkuda nii toiduks oma mingit teravilja kui ka võib-olla farmaatsiatööstusele. Ja viimased väited ma siin pikalt ei kommenteeriks, need on sellised väited siis pooldajate poolt esile toodud, mis on võib-olla loogilised küll, et GM-taimed ja loomad, et need ei ole noh, kõik ühte moodi ühesuguselt võetavad ja teiseks, et ei ole kahjulike märke siiamaani eriti tuvastatud. Kuigi need kahjud, mida mainitakse kohe nüüd järgmistel slaididel, on loetud üles. Ja nüüd siis riskid. Mulle tundus neid materjale otsides, et GM-vastaliste nii-öelda või vastuväidete lehekülgi on rohkem. Et internetis on rohkem sellised lehekülgi, kui hakkad otsima, siis pigem jõuad nende vastuväideteni või riskideni. Et juu on osa inimesi ikka hirmutatud ära ka sellega ja võimalik, et mingid negatiivsed toimed ju ongi. Aga ilmselt minu esitlusest kumab läbi see, et ma pigem olen selle plusspoole peal bioloogina ja neid riske nüüd nii väga või jah, riske nii väga ei karda. Teil jääb loomulikult õigus ja oma suva otsustada, kuidas teie suhtumine jääb. Aga jah, ma vabandan ette, kui minu suhtumine kumab läbi kuidagi liiga positiivsena nendesse GMO-desse. Noi, üks oht, mis tundub päris reaalne või selline ka bioloogile mõistlik, et võib toimuda looduslik geeni ülekanne, mis tähendab seda, et kui me kultuurtaime oleme ära muundanud, siis need samad geenid, mille me oleme kultuurtaime sisse viinud, võivad üle kanduda teistele taimedele. Ja seega, kui kuskil on kaks põldu kõrvuti, üks on siis GM-taimega, teine ilma või näiteks mahepõld, siis on oht,
et taimed oma sigimisega ikkagi kannavad neid geene üle. Mis võib tähendada, et ka umbrohi muutub näiteks külmakindlaks ja nii, et pärast ka umbrohtu raskem hävitada. Kahjurid võivad, võivad muutuda immuunseks. Ehk siis taim toodab, kultuurtaim toodab küll nüüd muundamise tagajärjel tekkinud mingeid mürke, mis peaks kahjurid peletama, aga ta saab isikahjurid sellega ka harjuda. Siis mainitakse siin veel, mis tundub ka päris selline mõistlik vastuväide, et geenide koostoime on siiski teadmata. Et me ju viime ikkagi võõra DNA teise DNA vahele või kromosoomi sisse. Ja me tegelikult ei tea, kuidas need geenid omavahel koos mõjuvad. Et ütleme, kui eraldi mõju on teada, siis koos mõju me alati ei tea. Siis negatiivsena on mainitud veel elurikkuse ja bioloogilise mitmekesisuse vähenemine. Et hakkavad domineerima need samad monokultuurid. Mida muidugi inimesed kardavad, on see allergia, mis tundub ka, et see võib nii olla, kes on tundlikum inimene, et sellel siis uued ained, ikkagi mis uute geenide tõttu on sinna tekkinud, et need võivad mõnel inimesele põhjustada allergiat küll. Ja võtan ka järgmise, see vist ongi viimane selle kohta, et mis riskid siin veel on kaasnenud. Esimene punkt siin riskidest, nüüd teise slaidi esimene punkt räägib, et suur firmad kontrollivad toiduturgu, nimelt väidetakse, et need, kes nüüd GMO tahavad kasvatada, et kogu see protseduur saada selleks õigus ja aretada mingid sorte, et see on nii kallis, et üks väike firma või ammugi talunik ei suuda selle rahaga toime tulla, et maksta siis selliste uuringute ja siis igasuguste tasude, keskkonda viimise tasude eest. Geneetiline ebastabiilsus, mis oli mulle selline natuke uuem punkt, on tõesti tundub natukese hirmuäratav, et kui me nüüd ütleme ei karda otse seda GM-taime, mis me sööme, siis ometi võivad need võõrad geenid, mis me oleme sisse söönud. Ja kui nad kuidagi jäävad ka nüüd seedimata või mingisugune jupp jääb seedimata, siis nad võivad tõesti ehk liituda soolestiku bakteritega. Ja mis tähendab, et meil tekib nagu bakteri selline ettearvamatu areng. Et me ei tea, mis tunnustega baktereid siis meil soolestiku tekib või sealt väljub pärast, kui neile on meie poolt sisse söödud geenid nüüd suutnud sisse minna. Kuigi ma ei usuga, et see nii väga lihtne on, et need geenijupid nüüd kohe ei torma niivisi bakteri sisse, aga võimaluseks ilmselt on. Ja paar viimast on sellised hästi üldised punktid, et kaudne mõju on see, et kui järjest rohkem kasutatakse herbitsiide, need on siis need umbrohutõrje vahendid. Ja kasutatakse ju sellepärast, et nüüd kultuurtaim on muudetud selle kindlaks, teda see herbitsiid ei häiri, siis mut kui pillatakse neid umbrohutõrjeks küllalt suures koguses ja see ikkagi mõjutab lõpuks inimeste tervist, kes seal lähedal elavad. Ja eetiline küsimus jääb alati igasuguste muundamiste, ka kloonimise ja muu taolise juures või tüvirakkude juures, et ikkagi paljudele on vastu võetamatus, et segatakse loodusele vahele, niisi, et inimene mängib just kui jumalat, et niisugune väide on ka toodud. Nii ma pean vahepeal ütlema, et mul ei tule oma ekraani tehtu, just kui ekraani nuppu, kui see kaamera nupp mul just kui särab, aga ette seda pilti teile ei tule. Nii, ma olen tegelikult jõudnud sinna maani, et nüüd me võiks minna tagasi sinna Nearpoodi keskkonda. Ja mul on teile seal viimane küsimus ja siis ma ootan küsimusi siin jututuas. Esitlus saigi sellega otsa, siin on lõpus on ainult väiksed tänusõnad ja viited, aga Nearpoodis ma nüüd arvan, kuidas nüüd saab, proovige vastata sellele viimasele küsimusele. Parooli vast mäletate eest poolt, kes on vahel välja. Saaks vaatan.
jah , väga hea , juba pandud siin kriisi . ja nüüd ma näen , et vastanud on siin paljud , et ei muutnud , mõnda on muutnud , ma jagan teiega seda tulemust nüüd ka . minul näitab , et ligi pooled , 46%, natuke vähemgi , ei muutnud . ja Ants tähendas meil nüüd . paremaks või , ei oskagi kohe öelda siin , mis mul see tähendas , et B-variant on vist see , et oli natuke paranenud . nii , aga ma tõesti juba tänan teid nüüd , sest ma lõpetasin sellise oma sõnavõtu ja nüüd muutun suhtlevamaks , ehk avaldage arvamust siin jututoas , meil on umbes 8 minutit minu pärast rohkem aega , et te võite oma kas küsimusi esitada , ka selliseid , mida saavad teised vastata , mitte ainult mina , või mingeid uusi näiteid . kuna ma näen , et siin on jah , häid kolleege , siis on teil äkki veel toredaid näiteid selle GMO-de kohta , näiteks saavutustest . või mingeid muid huvitavaid fakte selle kohta . ma seni katsun siin jantida veel korra oma selle kaameraga , aga kas see õnnestub , ei tea . ja aitäh , kes siin juba tänab , aga võib-olla võite siia vabalt lisada ka seda , mis te olete kuulnud või lugenud kuskilt , sest see on ikkagi nii lai teema , et ma kaugeltki kõike ei osanud kokku koondada . ja Andres küsib siin , et kuhu minna , no vot , mõlemad bioloogid , me ei pruugi osata vastata sellele , et esialgu , kui ta ei ole nii massiliselt levinud , siis nagu öeldud , ma ise suhtun niimoodi leebelt , et ei häiri mind see . ja noored on minul olnud ka üldiselt , vastan Angelale , on olnud noh , pigem nagu vähem kartlikud , sellised riskialtimad siis  ja Lii küsib selle kartuli kohta , ma ei ole uuesti uurinud , aga ma olen ka kunagi seda lugenud , et ikkagi geenikomisjon lugeb meil selle kartuli põldudele . aga see oli selline toitumise või tähendab sööda või tärkese tootmiseks mõeldud , mitte siis inimtoiduks . aga ma ei tea , kas tegelikult ka kuskil seda ei ole ma otsinud ka . nii , aitäh , Merike . et mul oleks huvitav , kui ka siin nii-öelda mittebioloogid midagi arvaks , mida nad on lugenud või miks nad on kartnud GMO-d või miks nad ei karda GMO-d . muide , Tartus on siin 11. märtsil loodusteaduste tudengid teevad ühe taimede GMO päeva siin  kuhu gümnasistid olid kutsutud . ma ei tea , kas ma ise sinna jõuan , aga seal nüüd räägivad ilmselt päris spetsialistid geentaimedest . nii , Taavo räägib siin ja see on täitsa tõsi , et on jah , kusagil , ma ei tea , pooled või mis siin mainiti , et pooled on geemkultuurid nendest suurtest taime , tähendab kuidas ma ütlen , suurem hulk põllumajandusest , mis kultuurides on . ja Euroopa on tagasihoidlik , ma ei oska vastata päris sellele .
Euroopa on just igas asjas natukene artlikum. Nii, ja Anne mõte on ka ilmselt õige, sest ma arvan, et võib-olla paljudel inimestel on see geneetika mõisted niiviisi sassis ka, et mis on kloonimine ja mis on siis GMO ja muud sellised katsed, et kõik pannakse ühte patta ja siis tekib teatud selline kartlikkus. Nii, nüüd tulin tagasi ikkagi ja aitäh teile, head kolleegid ja kõik teised ka, et viitsite õhtud niiviisi veeta. Nii, Taavol on, ma arvan, ka täitsa õigus seda sama juttu, et teadlased võivad olla nagu tellitud või kinni makstud, räägitakse ju ka kasvuhoone efekti ja selle kliima soojenemise kontekstis, et nii-öelda tõestada ära, et CO2 ja kogu see tootmine on kliima soojenemisele väga kahjulik, et võib arvata, et niiviisi ka mõned teadlaste grupid pigem näitavad oma uuringutega, et see on, et kliima soojenemisest räägib kaasa mingisugune tootmine. Ja arvata võib, et igal sellisel suur tootmisel, ma ikka räägin nüüd Taavo küsimuse põhjal veel, et täitsa õige mõte. Ma arvata on, et sellises suur toote puhul tegid ka alati selliseid teadlasi või lipateadlasi, kes võivad teha kasuliku tellimustööd. Aga noh, nii pahasti näiteks Eesti teadlastest ma ei julgeks arvata, aga et need üldse olemas on niisuguseid maailmas, seda ma usun küll. Nii, aitäh teile siin kõik vahepeal soovitasid tervist ja muud, seda kulub ära. Ja Andres küsib, et kas sellised on plaanis. No ilmselt mitte nii kähku, aga on. Mul on siin seekord oli kolmas selline jutt. Ja no Andresele, Eevale ja teistele ma võiks öelda, et ma üldiselt ei ole ju mingi et õpetaja nagu teiegi. Ja seetõttu ma üritan teha neid seminare sellised, mis on võibolla neile, kes ei ole bioloogid, kes saaks nagu natuke rohkem teada sellest teemast, mis bioloogias on üsna tavaline juba. Et juhu mõni seminaari ikka tuleb, aga praegu mul veel uut teemat ei ole siin välja mõeldud. Ilmselt annaks kloonimise kohta midagi kokku panna jälle. Nii, aitäh. Ja siis sellega on tegelikult seminar läbi küll, aga ma jään mõneks ajaks veel siia jututuppa, kui te tahate midagi pärida või veel öelda.